Ale za to wysoki. Ale wysoki, pomaga. Proszę bardzo. I spodziewimy się tradycyjnie spokojnych świąt. Dziękuję pani kierowniczko. Tak. A, takiego kierownictwa dobrego to drugą. Szkoło but mam ciakura, a małe kurczęta. Niech nam mamcia dopomoże, a tatuś więc dłużej pamięta. Żeby mamcia nie kochała, tatuś by nie był żonaty. Mamcia by nie miała męża, my byśmy nie mieli taty. Przygodę, taką małą, niedużą, taką zwyczajną przygodę kurzy. A może tą przygodę, nie tak jeszcze nie. A może w tej przygodzie swoją kurkę znajdziecie, bo różnie się dzieje na tym pięknym świecie. Przygoda zaczyna się w kurniku, tam gdzie kogut pieje swoje kukuryku. Kukuryku! Kukuryku! Wstawać, panie! Moje kurki na śniadanie. Kury siedzą równo w rzędzie, jak przystało to na grzędzie. Jeszcze troszkę są zaspane, ale zaczynają już gadane. Co to będzie? Co to będzie? Kto posprząta dziś na grzędzie? Którą kogut dziś uwiedzie, a która na jajkach będzie siedzieć? Która na grylu będzie się opalać, a która w rosole będzie pływać? Tak zaczęły kury gdybać. Rajwo zrobił się w kurniku, kury swoje piórka puszą, na śniadanie wnet wyruszą. Skaczą, gdaczą, podskakują i z kogutem wciąż flirtują. Kogut, dumny, niczym paw, czuje się jak król na tronie, jeden sam w tym kurzym gronie. Wreszcie gospodarz kurnik otworzył, wyfrunęło całe towarzystwo kurze, na wielkie gospodarza podwórze. Wszystkie kury ucieszone, widząc gospodarza żonę. Bo żoneczka gospodarza ziarna nie żałuje. Hojna z niej gospodyni ciągle ziarna dosypie. Kogut pojadł, nóżką grzebie, nastroszył swe pióra i myśli. Która będzie pierwsza kura? Z którą kurą pójść na całość? Zapiął raz, drugi, trzeci, gotów na zaloty, dorwał złoto piórem i wziął ją w obroty. Ale przed kogutem problem jest niemały, bo przed kogutem kurzy harem cały, a każda kura miłości spragniona, miłości z nim łaknie. Kogut nieraz w głowę zachodzi, czy sił mu nie zbraknie i zadaje sobie często pytanie, czy sprosta to kogucie zadanie. Ale póki co uszczęśliwia kury, w głowie tylko ma zaloty, co ma kogut do roboty. Zresztą w kogucie jest naturze, by pozawracać w głowie kurze. A kura jak kura, głupia, zęby szczerzy, z naiwnością jemu wierzy. Chociaż doskonale wie, że od lata za wszystkimi, że aż się kurzy, że aż pióra lecą. Dalszy ciąg nastąpi. Brawo! Brawo!